Anya laki din! Ngam pihulo, ang mamat nga dan kaayan-ayat ko. Iso ni Ingo. Ang payasak pa lang ti pagdatunam. Anya lakit din aya. Asawan tupay kat agawan da. Da kay tukit din nga agayan ayat pay laeng. Sanay. Oh. Nusakto ti maasawam. Sukdalag amin abitwen. Kat isagot ko para ken ka. Nusakto ti maasawam. Langit ipariknakken ka. Saan kan tupulos nga agrigat? Ponyang my love. Amok. Ken mariknak. Nga adamat pa naggustom kanya. Saan ka di? Kwa, Uwan ko nam ngaminan wen man lang. Kunakon ka. Ngam, pihulo Sabay ko mata mauray mo. Ha? Ikan na ko may tinananay apa nawan tapno maibrik ko pa ni Ingo. Ay, nayas! Nakaragragsakak iti day tangay bagampon niya. Wan. Sige. Urayak day tangay bagam, ha? At sapay lang ko, ma. Tas saan mo nga ibabawi ti pangandang mo? Anyat ko ng punyang. Break mo Ingo. One friend, ibrik kon. Nauma akon kan kuana. Nagbasit tumat ngamin jay. Kuana. Anya. Ingo, nagbasiklo sina. Kat nung nagdagkala na tao. Nagdakla tao. Ngam nagbasit nga rod. Kasla siling labuyo ko nagtumag. Ha? Anya lakit din. Ay, day talang ti makagapo. No, apay nga i-break mo day tao. Ay, kat nung nakasingsingpat ni Ingo. Sana niya. Nasingpet. Ngam nauma akon iti nagbasit alusina. Siguro, no, adagar-aram king kanya. Iswa, kasta ka. Amok nga minti ugaling punyang. Si kakit timot. Katwan, when no saan lang kisumpat. Ay, siguraduam lang, aday talagar aram keng kakat, dakdakkel nga amang tilusina ng Ingo. Anya? Nyalakit din. Tanong isuot lang nga batit. Awan mo la Serbina. Ay, nyalakit din ko na man eh. Saan ako nagpalpalikaw pa, Ingo? Ha? Dahito yun ti maudya pa nagkita kan pa nagsarita ta. Punya, mabit lang. Anya ka din na kitang ibagbagam. Naumakon kan ka. Awan man lat makita ka future ko kan ka. Isa kasayaatan, agbreak talangan. Anya? Ni, punya, awa mati mo ka nagkurang aking ka. Kan may isa, ingkarikin ka, ngay ti kabitan na panawan kat agkasarta ko man. Ay, pasensya kan, Ingo. Ngam na po ka, wanti pa nagayat ko kan ka. Anya? Awan matlat sirbina, nagtalinaad adatalata. Si kalaang mati agay ayat. Isa kasayaatan na, agbreak talangan. Anya, kamatin punya. Naglakalang para kin ka nga ramidin dayta. Mang sapol kalangan iti sabali nga ayatan kan ikasarmonto, Ingo. Makadlawak man anak ka. Kasla manumatan alawas asaan ngayon imay ni Ingo dito'y balay. Kasatong kumanga umay pa lang dito'y balay kat awan kamin, tatang. Anya? Ne. Di ka maawatan Anyat kahit mo asawan nga awang kayan? Imbrik man kasta. Wen, tatang. Naumak matan kan kuana. Anya? Awan nakita ka future ko kan kuana. Iso nga inbreak ko na. Future ka dyan. Di ko namkit day, at sa baling agar-arim kan ka. Iso ang naglaka para kan ka, ti panang i-break mo kiniinggaw, sana ya. Itatang mo. Kahit, put na matibag-bagak. Kahit nung nakasingsing pat ni Ingaw. Ang i-break mo kit day. Heh, Jack amaw, no anya klase a panuno ti addaken kapon niyang. Tatang. Amo friend, nakaragrag sa ka kita, promise. I'm so happy!
Wen nga ron. Nakadkadlaw ti kinaragsak mo ta. Siguro, ultimo aped mo katagkat katawan niya. Ay, wala. San lang agkat-katawa si Kaag? Palpalakpak paikit diya. Anya. Ayan niya lakit din, tagpalakpakin. Katapa naragsak ka. Iba ka mabarang maragsakan ak mo, tadi kabukbukoda. Ay na, inbreak ko ni Ingo. What? Talaga kaya mo ng paypayso ng break ng go? One friend. Imbagak matenken ka idi, ana uma akon kenkwana san aya. Kat, anya nga rotita. Nakasagana ako na mga klon ken ni Piolo. I know. I'm so excited, you know. Ay, garampingat ka talaga. Danga. Katanyangay kumatikinayat mo, iti daya piolo. Apay, san mo aya makita iti langana ha? Kasla ni Piolo Pascual matla. Agraraman. Aday umot, Ay, kasla piolo pasma. Ah? Mabalin siguro, no? Kasla grupro pang obat si ni Piolo Pascual. Anong karupro pa ka dyan, ay? Si Kamot, Killjoy. Sapay la kumapunyang. Sapay la kumatasan kantong agbabawi, di kastangay naramid mo kini Enggo. Apas talatan imbreak mo yung tao, anya kalakit din. Apay po niyang, pudno ka di tinadamag ko? Oh, anya mananday ta ami. Imbreak mo ka na matan ni Ingo akasinsin ko. Hay, wan ami, pudno dayta. Nauma ak ngamin, hindi kasinsin mo. Awan makita ka na pinta sa future ko kenkwana, iso nga break kun Anya? Ay naapo po niyang. Ti ko namkit di, nakasarakan iti sa bali. Isuan naglakalaang para ken ka, ti panangi-break mo ken kwa na. O, sana ya? Anya? Nasingpat mat ni Ingo akasinsin ko. Awan makunak ken kwa na. Nagagat ken saan mo ta babaero. Nadamag ko ngamin nga, agar-aram ken ka dayjay apyolo ket. Alawanan ami. Ipudno kun tipudno. Ibagakkan kan. Agar aram kanyak ni Piolo. Kat impromise na kanyak. Asok dalan na amin na bitwan nga ito nanto kanyak. Kat langit ti parik na kanyak. No agasawa kami doon. Anya? Wan. Ni ngamin Ingo. Kat pulos nga wan kari na kanyak akas iti kal ni Piolo. Iso ano siya klamay sa piliyok ni Piolo. Hay, nako, agtag-taga-inup kansa. Bueno, talaga ano dadaulan ti ulom? Ah? Kasano man ay bagaday ta? Kat, nagkarimot ni Ingo ken ka, nga iti kabiitan a panawan, kat ikalay sana ka. Ay, saan? Awan ti kalay sa mapasamak. Mangsapol langan iti sabali nga ayatan ka ni kalay sana. Period. Anyat ko na. Agdanatan, Piolo? Wen po niyang. No napudno ka kanya, kan no napatigak ken ka, umanugot kay tigayat ko. Anya? Total, awan kayong mutan kiniingko sana ya. Ay, Kas iting karik ideken ka, sukdalik amin abitwen, isagot ko amin ken ka. Ken kang runana, langit ipariknak ken ka. sapay lang ko mga ruta saan kang agbaali, Piolo. Saan? Isong nga ron nga ibagbagak ngagdenatan, gaputak kayat ko nga ipaneknekken ka ti impramis ko. Oh? O sige. Umanuot ang arudan iti kayat mo. Ay na, nakaragragsakak iti dayta nga imbagampon niyang. O sige, umayak to iti balayin ton bigat ha. Ipakada ka iti amam. Tapno awan makunkuna na kanyak. Apay punyang, impadek mo ka din day ta panunot mo, ha? Iso asaanan nga agkorkor ha? Itatang mo. Ni tatang may.
Nasurok lang ang makabulan ti relasyon nyo iti dadya Piolo. Ang amitag din na kayaon? Tatang, nasingpot ni Piolo. Awan makunakkan kwa na. Anya? Kasi ti kanayon nga ibagak. Langit ti parik na kanyak. Na? Tadatatin ka rin na. Kan, sukdalan na kano amin nagti bituan na isagot na kanyak. Hey! Jack amo no anyat aramidag kan kapunyang. Awan pagdanagan nyo ko nakadi tatang. Anya lakit din. Ala, no saan mo adanggan ti pamagbagakan ka? Makamukan! Ah? Nga! No anyan to ti pagbanagan ti panakidinam kan kwa na. Awan pagpabasulam Tasanak mat anang kurang anang bagbagakan ka. Salbag kakit di, punyang! Oh my gosh, talaga punyang? Wan. Oh, apay ka sa reaction mo. Ay, Seryoso akiti ibagbagak. Agden na kamin kini Piolo. ay nako, nakuntumanan. Ay nako, baylaing. Diya ka muna niya tiba kaking ka, danga. Awan pagbabawya kiti desisyon ko. Tamok nga agbalinak to arena iti din na dadya Piolo. Hay, Reyna, as in Reyna? Wan, Reyna. Takasi ti kanay nang ibaga kanyak. Sukdalan na dagiti bituan. Kan langit ti parik na kanyak. Ay, diya ka mo king ka. Mamati ka mat. Mamatiak ta sincere nga ron ni Piolo kadagiti karina kanyak. Sana kas kani Ingo. Awan punos promise na kanyak. Ha? Kan mainayon pa iti kinabat titilosin na. Hi! Ha? Apay nakitam? Ah? Ay, salbag ka. Diya ka mo king ka, babae. Ngamsapay lang kumatasan ka itong agbabawi, kunak manin. Nya lakit din. Ay, anya kamutin Piolo. Amumut amasikuga. Apay kasta ka. Kanaan kamutin na marambihan na sumangpot. Punyang! Sa dinoya ti papapanam. Awan bibiyang mo na, no? Sa di naman ti papanak. Mabisinak. Anyat inuto masidaan tangay. Agsaludsod ka pailaan, nganyat linuto kasi daan, kat pulusmat nga wanyaw awat mo kanyak nga igatang. Oh, san aya? Niko. Talagang awan sir-serbi mga babae. Kasumong basong-bat ka pailang mat. Ayang iti araramidam dito'y balay nga agmalmalam. Siguro, agit ita kas kadag cellphone lang niya. Anya kamutan. Basta agtong pa kamatlatan. Unay kan Piolo. Diyak lagi din pagaro pa kastigayam ti mapanasak iti denam. Salbag ka. O di agawit ka. Kastalaan ka simple. Maturugak man lang. Amangan na niya. Pa'y ti maaramid ko kanya. Itata na karingkan. Agsarita taman. Piolo. Bigbigat Sardengan na, pangasim. Awan bigbigat na nabayagan nagtip-tip pelakan ka. Neta. Apay, talaga ka din awan pagbaliwa mon? Kastamon? Anay ko. Kunak mat asumardeng kan tabigbigat. Ngam na sumanoo ka pailaan nga babae. Nayunak pa iti tasipat mo. Anay ko na ya, Piolo. Talaga gaya man nagalas ti ugalim. Nakainom ka man no saan. Katwen! Anyat panag ko na maya kanyak. Makitkita mo ta masikuga kon. Kastakit din tararamidam. Basta lata nagtungpa ka. Anyat amok ngay. No saan ko ako ko day asikog mo. Oh. Anya? Kasta tibagam kanyak. Kaya talaga met. Iti kinaadot ni nagbalin a boyfriend mo. Masigurado kaya asak ti amana day ta. Amangan mo day jaymot nga inggo. Anya? Sa bagay,
Saan kan samot ngamin na makaputot ta? Supot ka ngamin. Anya? Supot! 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 Nita! Agalas peto galim! Supot! Nita! Oh, matkinas ta, bakit? Ay, awanan ba inday niya, Piolo? Ay, malagi mo kanina, di kanayin mo nga ibaga kanya kapon niya. Ha? Kunam, in ka rin ni Piolo king ka asok dalin na amin na bituan, katisagod na king ka. Kan langit, iparik na naking ka, nga manyangay ta. Anya? Wan, pud natin nung pal na dagiti karina, ngam nasobraan laeng. Kumbaga, na labos pa, ngam sobra. Si kakit dimot. Kawan mat. No ide, kating karina alang, iti parik na nakin ka. Ita, intupak na lakit nga ruti langit king ka. Ah, Ulita ka? Intupak na tilangit king ka, punyang anyalakit din. anya? Kanakasim man dayta. Ting karina, iti king ka asok dalon na dagiti bituan. Nagbaliw itan. Tal daw kan rabi makakit-kita ka iti bituan, naggapo, iti ba nang tungpa-tungpa na king ka. Oh, anyaman nga oras akayat na, kasataramidan na, nilakit din. Nalabos mo teta nga ibang baga. Ay, nalabas no nalabas, ngampod no, dagiti bagbagaking ka sanaya. Intupak na lang arut king katilangit, makakita ka pa iti bituan, ora imbal aldawan. Nilakit din. Dayta ket ti kunaken ka punyang. Tatang. Kunam ide, langit iparik na naken ka. Ang amanya nga ita, kasla impabagkat na matken ka ti lubaw, salbakit day. Lakamam ti bunga ti aramid mo. Nagsingpet lang arud nga minan ni Ingaw. Ang no apay pay lang amin anapan mo insukat iti deja piulaw. Pagbababawi ako di amin, tatang. Agbabawi ka itaangam. Naladawan ti amin. Nalpasan ti amin. Ah, kita man day talangam. Kasla binagkat mo ti lubang. Tatang. Uray masikog ka. Ala, panawam day lalaki. Awan, tinapintas amasak bayam kan ko ana. Agsubli ka langan dito balay. No nagtangkan tumang kami day taulam. Piolo, piolo. Piolo ka dyan! Ang lalaki din na ya! Anyat ko na? Panawan na? Wan, agawid aklangan ni Jenny tatang. Kakasyak lang iti denam. Anya? Kunakman, no langit ti parik nam kanyak. Saan mat? Takasla tupak mo matan kanyak ti langit. Kadukat din. Kunamay di, sukdalam da kiti bituan, kat isagot mo kanyak. Ngamita, gusto di ko nada. Imalaldawan na makagit kita kiti bituan, kapot iti katutungpam kanyak. Nagadulakit din na drama mo na yapon niyang. Sanak nagdram-drama. Nasaysayat pa naglinipat talangan. Oo, nyo, day tati ko namti sige. Sino ka kumamat nga babae? Saan ka mata kapintasan? Ang lalakit din. Sige, panaw! Ita, nagsubli ka man na ni Jabalayo, akaslawan ang yaman na. Wen nga rod, naibaglakit din ata nasingputlat na ni tatang kanyak. Mamatpati kan tumat nga may nitikarida iti lalaki akas kinipiolo. Saan na maulit day jay, friend? Promise. Promise. Ay, rumbang laing. Nagdambel ka launa, inoramidin tumanday ta. O niya nga tirupa mo isarang mo kinainggo, nubilang lang. Di kat nakababain ka, loka. Ay, kanya nga rod. Very proud ka ng ibaga. Masigurado man naragsak tibiyag mo, iti din na ni Piola. Nga manya nga ita. Impisa langit, imparik na naking ka. Impabaklay naking ka, tisibukal, alangit. Saan na maulit ko nakman? Saan na maulit?
No pinanunot mo kung maiddi dayta, awan ko mapagparpari ko tamita danga. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.